Bore da I chi, bore da. Mae hi'n ddydd Iau heddiw. A mae hi'n ddiwrnod braf. Mae hi'n ddiwrnod braf, ond yn oer. Ond diolch byth, mae hi'n sych. Sut da chi heddiw yma? Wel, dwi yn Anlla a dwi'n mynd am dro at y Llyn. Dwi yn Anlla a dwi'n mynd am dro at y Llyn. Da chi'n gweld y blodyn pinc yma? Blodyn bach, blodyn bach pinc. Efo lot o betalau. Efo lot o betalau. A mae'r dail yn flewog. Mae'r dail yn flewog. Enw'r blodyn ydy blodyn neidr. Blodyn neidr. Fel neidr, snake, blodyn neidr. Blodyn, petalau, lot o betalau, a dail blewog. Dail blewog. Mae'r dail yma yn bigog. Mae'r dail yma yn bigog. Coeden celyn. Coeden celyn. Coeden celyn. Coeden celyn. A dyma Rhedyn. Dyma Rhedyn. Rhedyn fawr. Rhedyn fawr iawn. A dyma'r eiddew. Dyma eiddew. Mae'r eiddew yn tyfu I fyny'r goeden. Mae'r eiddew yn tyfu I fyny'r goeden. Da chi'n gweld? Mae 'na 2 alach ar y llyn. Dyna nhw. Mae 'na 2 alach. 1, 2. Mae 'na 2 alach ar y llyn. Mae 'na 2 alach ar y llyn. Mae 'na ddau alach ar y llyn. Dwi ddim yn medru gweld eu pennau nhw. Dwi ddim yn medru gweld eu pennau nhw. Maen nhw o dan y dŵr. Mae penna nhw o dan y dŵr. Meillionen a blodyn menyn. Meillionen a blodyn menyn. Da chi'n cofio be ydyn nhw? Da chi'n cofio be ydyn nhw? Mwyar duon. Mwyar
duon. Neis. Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr iawn be ydi o. Dwi ddim yn siŵr iawn be ydi o. Dwi'n meddwl mai botwm crys ydi o. Botwm? Fel botwm crys? Botwm crys ydi o. Dwi'n meddwl. Ond dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr. A rwan, dwi'n mynd I nofio. Ydw. Rwan, dwi'n mynd I nofio. Helo! Dwi'n oer iawn. Dwi'n ffres iawn. Dwi'n ffres iawn. Ond dwi'n teimlo'n wych. Dwi'n teimlo'n fendigedig. Diolch I chi am wylio a tan tro nesa. Hwyl fawr I chi.